Aga nüüd tahan minna Jumala sõna juurde. Ja ma usun seda, et sa oled valmis tähele panema Jumala sõna. Ja teeme täna lahti laulu 145. Ja laul 145 ütleb meile ühe vägeva tõe Jumala kohta ja see on väga hea, mis ta ütleb Jumala kohta. Ja salmid siis 8 ja 9 sellest laulust loeme. Armuline ja alastaja on Issand, pika meelega ja suur helduselt. Hea on Issand kõigile ja tema alastus on üle kõigi tema tegude. Venekeelses tõlkes on öeldud seda, et kõigis tema tegudes on halastus. Kui Jumal loob selle maailma ja tal on head plaanid, aga tal on alastus seal samamoodi, et kui see plaan peaks nässu minema, et ta alastab ikka inimese peale ja ta teeb seda Jeesuse Kristuse kaudu. Ja tegelikult on niimoodi, et Jumala kõigis tegudes on alastus. Kiitus Jumalale, et tänasel päeval on Jumala tegudes alastus. Ja sellepärast tahaks soovida seda, et me täna, kes me siin koos oleme, et me võiksime lihtsalt seda kogeda ja näha. Ja meie peame olema ka Jumala moodi. Ma usun, et kui me siin täna nendest asjadest räägime, siis küllab ka meie südametes peab alastus kasvama. Ja sest, et see on meile endile ka õnnistuseks, kui me seda suudame teha. Teate, mille pärast Jumal saab olla alastaja? Sellepärast, et tema tegelikult valitseb kõik olukorda. Jumal on troonil. Tema käes on kõik. Teate, toon siukse väga lihtsa näite, et kui näiteks on keegi kaupmes, kui see on su oma kauplus, siis sa ise selle kaupluse omanikuna või müüjana, sa võid oma ostjale teha mis tahes alla indluse. Sa võid nulli kanda või sa võid peale ka veel maksta, et ta su käest ostis. Sest see on sinu võimalus. Kui sul on müüja palgatud, siis võibolla müüjal oled sa ütelnud sedasi, et vaata, no 10-20% sa võid ostjatele rõõmu teha ja seda ka vahest. Ja on pandud teatud piirang. Aga Jumal, kelle käes on tegelikult kõik, sellepärast tema käes on ka kõik alastus. Vaata, alastust küsitakse alati kõige kõrgemalt. Mitte kuskilt mõjast ei saa alastust küsida. See, kes on surma mõistetud, ta küsib seda presidendi või kuninga või kellegi käest, ta peab sealt küsima. Sest alastust saab küsida ainult selle, kellel on seda anda. Ja sellepärast, noh, see alastus, mis meil on, see jääb üsna pisikeseks, võiks ütelda. Aga seda pisikest on ka vaja. Ja sellepärast ära arva nii, et see on nii pisik, et seda tühja pole vaja. On vaja, see on väga vajalik samamoodi. Aga täna me räägime, eelkõige räägime Jumala alastusest. Ja see on tegelikult väga, väga suur ja väga võimas. Ma tean seda, et me kristlastena oleme sellised, et me usume seda, et ühel päeval me oleme täiuslikud. Et me ühel päeval oleme täiuslikud. Meil on piibli salmid isegi ja tead, üks salm, mis ütleb seda, et ja tema ilmudes me oleme tema sarnased. Aga see tegelikult see salm teate, mis ütleb. See räägib meie muudetud ihust. See räägib sellest, et kui Jeesus ilmub, siis meid muudetakse ühe hetkega. Siis meie saame uue ihu. Aga ma usun, et see salajane soov me südames pole kuskile kadunud, et me täna veel ei ole nii täiuslikud, kui me olla tahaksime. Aga me usume seda, et me ikkagi ühel päeval oleme. Ja Jumal on alanud selle hea töö ja ta viib selle lõpuni ja tead, aga Jumala igas teos on halastus. Ka selles töös, mida tema sinu juures lõpuni viib, sinna jääb ka halastus. Ja sellepärast, need, ma olen vaadanud, et need inimesed, kes lähevad igaviku, kes ka kogudusest on läinud, nad on ikka läinud halastuses. Nad ei ole saanud mingiteks super inimesteks. Aga siis, kui sa näed, et ta läheb naeratus näol igaviku, siis näed, et seal oli halastus. Ja sellepärast, kalli, ma täna tõmban natuke sul maha nagu selle koha pealt, selle suure ootuse ja lootuse eest, et sa siin selles maailmas oled kord nii uhke tundega, et ma olen täiuslik, ma olen kõigest saavutanud, ma olen nii tead ja nii vähem. Ma võtan täna selle sul ära sellepärast, et Jumal ütleb, et ma jätan alati selle alastusosa sisse ja kõigist tema tegudes on alastus ja me pääseme armust, me oleme päästetud armust ja me jõuame ka võidule armust ja sellepärast kiitus Jumalale, et me täna võime seda lihtsalt nimetada ja ma usun, et see võtab natuke see meil pingeid maha. Tegelikult sa oled
täna see, kes sa oled. Ja kui sa täna kuuled täält, ära tee oma südant kõvaks. See on tegelikult parim, mis sul täna olla saab, kui sul ei ole kõva süda. Sellepärast, et siis sa kuuled täna täält ja sa oled õnnistatud. Aga kui sul täna ei ole kõva süda, kui sul on täna kõva süda ja sa ei kuule täält, vaata, see on kehva olukord. Ja sellepärast on tegelikult on väga tähtis, et me oleksime need, kes me oleme just ka täna. Et me täna oleksime Jumala jaoks niimoodi avatud ja parimad ja valmis vastama temale. Et me ei oleks need, kes me nikerdame oma ebajumalat. Ma mõtlesin, et võtta, need ebajumalad on öeldakse, et need on need nikerdatud kujud. Nendega raiskad aega. Ära raiska tühja peale aega, et sa nikerdad ühte asja. Sa nikerdad võib-olla religioosselt oma elu ja sa mõtled, et see peab nii olema ja naa olema, kui ma niiden ja naaden. Ja muud kui nikerdad seda. Ja, aga jumal ütleb, ära nikerda selle kallal, et mina olen su jumal. Ja sul ei ole vaja seda nikerdatud asja. Ja raiskad aega tühjalt selle peale. Ja päevad lähevad mööda. Parem sellel asemel tõuse hommikul üles, kiida jumalad ütled, kuule, sina oled täiuslik. Sind ei ole vaja üldse nikerdada ringi. Vaid, et sa oled nii täiuslik, täiuslik ma mööda ei pane, kui ma tänasel hommikul sind kiidan. Ja sellepärast saa nagu selle koha pealt rõõmsaks ja vabaks. Kiitus Jumalale. Möödunud pühapäeval me rääkisime sellest, et valgus paljastab. Aga kui valgus midagi paljastab, teate, mis lugu on? Ja kui ta meile veel midagi paljastab, siis on vaja alastust. Vaata, siis ongi vaja alastust ka meie poolt, kui ta meile ka midagi paljastab. No, Jumalat me ei üllata mitte millegiga. Tema teab kõike meist. Ja see, et valgus paljastab, see on meie jaoks tegelikult, et meie näeme tegelikuses nagu oma olukorda. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on see, kui ta meid valgustab, siis tegelikult selle kõige selle juures on alati ka Jumala selline pikk meel ja halastus. Kuidas need salmid siin ja sõnad olid veel? Vaatame korraks need veel üle. Kes see siis Jumal oli? Ta oli armuline, ta oli halastaja, ta oli pika meelega, ta oli suur elduselt. Ja alastus oli üle kõige tema tegude, nii nagu see tõlge meile siin ütleb. Kiitus Jumalale selle eest. Pika meelega. Jumal on pika meelega. Ta paneb Noa ehitama laeva ja Noa ehitab seda 100 aastat. Ja Jumal on pika meelega. Ootab, kui mees ära ehitab. Kui ära pigitab, sest ta väljastab korda. Kui kõik on valmis saanud, siis ütleb, nüüd loomad, nüüd kõik. Nüüd, kes peavad laeva minema, siis on nii. Teate, Jumal on täna ka pika meelega. Tootab, kuidas meie evangeeliumi kuulutame. Me vahest võtame kätte, oleme kui tundajaga tänaval ja kuulutame evangeeliumi ja mõtleme, et nii kui tehtud oleks. Ja et, no, et midagi tegime ära. Ja teeme, aga Jumal on pika meelega, ta ootab tegelikult, et me evangeeliumiga kuulutaksime. Ta ootas pika meelega, et millal Joona läheb Niinevesse. Joona paneb hoopis teisel poole minema. Ta ootas. Ma mõtlesin, et kas Joona jutlus oleks, kui ta oleks kohe läinud, oleks olnud, et veel 40 päeva. Võib-olla oleks veel 180 päeva, eks? Aga kui ta läks, siis oli veel 40 päeva või oli kogu aeg või lükkas Jumal seda kogu aeg 140 päeva ka edasi, et ta pani niimoodi, et kui ma lasen kuulutada ja siis 40 päeva. See on meile saladuseks. See mõte lihtsalt mulle tuli, me sellele vastata ei oska. Aga me teame sedasi, et see kuulutuse hetk tegelikult viibis. Sellepärast, et Joona ei läinud kohe, aga Jumal on pika meelega. Jumal on täna ka pika meelega. Meie võime, Peetruse kiri ütleb, et me võime kiirendada Kristuse tulekut. Kuidas me Kristuse tulekut saame kiirendada? Kristuse tulekut saab kiirendada sellega, kui me kuulutame evangeeliumi ja pulmakoda täitub. Kui pulmakoda saab täis, siis Kristus tuleb. Ja sellepärast on see on nii paljuske meie käes. Ja Jumal on pika meelega tegelikult ootamas, kuidas meie käitume ja oleme. Jumal ehitab pika meelega inimeste abiga praegusel ajal kogudust. Ta on mõned valinud apostliteks, mõned prohveteks, mõned karjasteks, evangelistiteks, õpetajateks, et lühi inimesi valmistada abiliste tööle Kristuse jõu üles ehitamiseks. Ja Jumal on otsustanud niimoodi, et kuule, koguduse värgi ma ehitan siin maa peal inimestega. Ja kiitus Jumalale, et ehitab, et ta teeb seda pika meelega. Ja ta ei ole seda plaani muutnud, ütleb, et kuule, et inimestega ei saa. Ta on kindel selles, et saab inimestega. Ja ta viib selle asja lõpuni. Ühel päeval on pruutkogudus valmis ja ta sai selle inimestega valmis. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et meie Jumalal on see pikk meel ja kannatlikkus. See on võimas asi tegelikult, et Jumal on selline. Jumal vaatab meie peale väga õiglaselt. Me teame seda, et valgust võib olla erinevalt. Jeesus ütleb seal sulle äda sulle see Korassin ja äda sulle Betsaida ja kui Tüüruses ja Siidonis oleks need asjad sündinud, siis nad oleksid ammu juba kotiriides ja tuhas meelt parandanud.
ja aga vaata, teie saite palju suurema valguse ja te ei ole meelt parandanud. Jumal tegelikult paneb väga tähele seda, et millises olukorras me elame. Me ei oska täna võrrelda, kui õiged oleksime meie, kui me oleksime Iopiga kõrvuti. Iopist räägitakse, tuli vaga mees, tuli hea mees, kõik oli korraseks ja kui meie, kes me oleme täna Kristuse käest armu saanud, oleksime Iopi kõrval, meie jaoks jääb see võrdlus tegelikult selliseks, et me ei oska seda võrrelda. Peetruse kiri räägib Lotist ja räägib Noast, räägib samamoodi nendest kui õigetest, kuidas nad oma vaga hinge seal vaevasid selle sugupõlve keskel ja sellepärast tea seda, et Jumal on tegelikult väga õiglane, ta hindab ja teab täpselt väga hästi. Kõikidele kogudustel olid kirjad. Ma tean, et sina elad seal, kus on saatana aujärg. Ma tean, kus sina elad. Ma tean kõike, ta teab aega, ta teab kõike ja sellepärast me Jumal on väga õiglane, ta on väga alastaja ja sellepärast nii ta on. No, Eenok käis koos Jumalaga, jälle meil tore näide, et käis koos Jumalaga ja võeti ära ja surma ei näinud, eks? No, kui me oleksime Eenokiga täna kõrvuti, no kuidas meie käimine välja näeks? Kumb siis tublim oleks, kas Eenok või meie? No ei oska täna seda ka ütelda, sest et teatud asjad jäävad lihtsalt, need ei ole võrreldavad. Sellepärast, et see oli hoopis teises ajas, kui see oli selline aeg, kus tegelikult Eenok ajal usuti, et kuule, et no selle Jumala käest ei tule mitte midagi head. Et see Jumal on täiesti võimatu, viskas meid seal Eedenist välja ja pani selle värgi kinni ka kõik, et see on selliselt sündinud ja sellepärast need asjad ei ole võrreldavad. A tead, Jumal ei pane sinu peale mitte ühtegi vale võrdlust, sest ta on nii alastaja. Ta ei pane su peale mitte ühtegi vale mõõdupuud. Inimestane me paneme igasugu mõõdupuid ja enda järgi ja teiste järgi ja kõikide asjade järgi, mille järgi me oskame mõõta, aga Jumalal ei ole vaja mitte mingisugust mõõdupuud, sest ta on sind valmistanud. Ta teab, milline sa oled. Tegelikult sinu nimi, tegelikult see, meie ütleme noh, inimesele nime, see kannab tegelikult sinu olemust. Kui Jumal ütleb sinu nime, siis ta lihtsalt ei tea su nime kõla, vaid ta teab tegelikult su olemust. Ta teab, mille jaoks ta on sind loonud. Ja see on palju midagi suuremat. Sellepärast, et kiitus Jumalale, et me näeme, et vanast testamentis oli nii, et kui nimi pandi, siis see pidi olemust kandma. Sest et ja eriti kui Jumal veel andis nime, siis ta tegelikult andis selle väga selgelt selle sooviga, et see nimi peaks tegelikult kandma seda olemust, mis on. No Jeesusele pandi nimi sellepärast, et ta on päästja. Ei pandud mitte mingisugust sellest arusaamatut nimet, ei tea, millega ta tegeleb. Vaid kui öeldi Jeesus, siis tähendab, ta on päästja. Ja iga üks, kes selle ta nime appi hüüab, ta hüüab kohe, et päästja tule appi. Nägin hiljuti siin, kuidas kiirab aitas inimest. Ma sain tegelikult väga positiivse pildi kiirab abist. Millise kannatlikkusega. Ma olin lihtsalt kõrval. Teatud teistel põhjustel, mille pärast ma seal kõrval olin. Mina väsisin juba ära seal kõrval selle kauplemise peale, millega kaubeldid inimest, et kas sa tuleksid haiglasse, et me aitaksime sind. Ja vastupanu, ei taha. Ma mõtlesin, teate, mis seal kõrval mõtlesin. Mõtlesin niimoodi, me ütleme päästest ära. Me ütleme inimestele, et tulge Jumale juurde, tulge päästele. Inimesed ütlevad ei. Nad ütlevad vahest inimest abist ei, nad ütlevad kiirabe abist ei, nad ütlevad Jumal abist ei. Aga tegelikult Jumal on pika meelega. Pikema meelega kui kiirabi, pikema meelega kui toivo, pikema meelega sellepärast ta pika meelega ootab ja tõmbab inimesi. Sest et Jumal on armuline, ta on alastaja, ta on pika meelega. Ja sellepärast kallid, Jumal on tõesti Jumal ja see ei ole mitte mingisugune tühi jutt, vaid sellepärast täna, meie püsime, täna meie hingame. Ta ei ole meie elu õhku tagasi võtnud, ta hoiab täna meil võimalus. Mõni inimene ütleb, et ei tea, mille pärast ma nii kaua elan. Vanad inimesed head räägivad kõva häälega. Üks jäid meil akna taha rääkima niimoodi, et nad ise aru ei saanud kõva häälega seal räägivad. Arst ütleb mulle, et mina elan küll 100 aastani ja tead, et aga ma ei taha kerada, et mul pole kedagi kaaslast. Ja küll nad seal arutasid, et kuidas selle eluga peab minema. Ja sellepärast, aga tegelikkuses on see niimoodi, et see pikk iga on tegelikult sinu võimalus valmistuda, valmis saada. Ära võtta seda nagu teisiti, iga päev tegelikult, mida Jumal sulle kingib, on tegelikult, sest et ilmutus läheb järjest suuremaks. Ütleme, see, mida Jumal lubab oma sulaste kaudu rääkida, tavab rohkem. Ja sellepärast on niimoodi, et kui sul on rohkem elupäevi, siis tegelikult on sinul nagu seda võimalust rohkem ka tegelikult kätte saada arata. Ja sellepärast näe selles tegelikult Jumal alastust ja ära sellepärast mitte midagi nagu pahanda ka. Sageli inimesed ei mõista, miks see nõnda on, aga paraku ta nõnda on. Nüüd on niimoodi, et teatud hetkedel me mõistame Jumal alastust. Teate, millal me mõistame Jumal alastust, kui me mõistame seda, et me oleme süüdi.
Me mõistame siis, kui meil on andeks antud ja aga et ennem me oleme tegelikult saanud ka selle teadmise, et kuule, me oleme eksinud ja süüdi. Ja see on tegelikult väga oluline asi, kui me tunneme ennast Jumala eeskätt, kui me oleme süüdi. Sellepärast, et päästmisele tulek, see on enes üle kohut mõistmine. See, noh, meie ei räägi sedasi, et ütleme, et kuule, et kes tahab täna enda üle kohut mõista, et tulgu ette. Me ütleme, et kes tahab täna päästetud saada. Aga põhimõtteliselt on see, et see on kohtu mõistmise tund oma elu üle. Ja sa mõistad ise kohut. Paulus kirjutab, et kui me ise ennest üle kohut mõistame, siis me kord ei pea Jumala kohtu ees olema. Sellepärast, et kohtutund on ära olnud ilma kohtuta, keegi ei pääse. Ja siis on parem niimoodi, et me saame nagu vabatahtlikult ütleme, mina tulen täna kohtus, et mõiski kohus ära. Et ma tahaksin saada õigeks, ma tahaksin saada vabaks, ma tahaksin korda saada. Ja sellepärast, aga see saab sündida siis, kui tegelikult meil on see süütunne. Ja siis me mõistame seda armu ja me mõistame seda alastust. Teeme lahti Neeme raamatu ja 9. peatüki. Seal on üks selline patukahetsuse palve ja peatükk, millest siis see peatükk räägib. Ja mõningatel asjadel juhin lihtsalt tähelepanu siin. Ja 3. salm sellest 9. peatükist ütleb. Ja nad tõusid oma kohal püsti ja lugesid issand oma Jumala seaduse raamatut 3 tundi. Nad lugesid 3 tundi Jumala sõna, tõusid püsti, lugesid seda. 3 tundi nad tunnistasid oma patte ja kummardasid Jumalat. Leviidid läksid lavale Jeesua, Paani, Kadmiel, Sebania, Punni, Serebia, Paani, Kenani läksid üles leviitide lavale ja üütsid suure häälega issand oma Jumala poole. Ja leviidid Jeesua, Kadmiel, Paani, Asabnea, Serabia, Hoodia, Sebania ja Petahja ütlesid, tõustke üles, kiitke issandat oma Jumalat igavesest ajast igavesti, õnnistage tema aulist nime, mis on ülem, kui kõik kiitus ja ülistus. Nüüd nägite, kust ma lugesin enne. Ja siis nad teevad seda. Nad kiidavad, ülistavad Jumalat, nad tunnistavad oma pattusid. Ja siin on see palve ka, mis on nagu avalikult seal toimunud. Nad räägivad sellest, et Jumal valis Abrahami, pani talle nimeks Abraham 7. salmis. Ja sest Jumal leidis teda ustava olevat ja tegi temaga lepingu. Ja Jumal nägi 9. salm ütleb, meie vanemate viletsust Egiptuses kuulis nende kisendamist kõrkja mere ääres. 13. salm. Ja sa tulid alla siin mähele. Ja rääkisid nendega taevast ning andsid neile õiged seadused, tõsised õpetused ja head määrused ja käsud. Ja sellepärast teate, et täpselt Jumal teab, millal sina saad Jumala sõna kuulda. Millal Jumal tuleb oma sulase kaudu, millal Jumal tuleb Jumala teenistuse kaudu, millal tema tuleb alla, kus ta tegelikult räägib sinuga. Ja sellepärast Jumalal on täpselt meeles see, millal ta on kellegile rääkinud. Ja siin lihtsalt tuletatakse meelde, et Jumal, sina tulid alla siina mäele, sina andsid käsud, ja sa rääkisid taevast, sa andsid õiged seadused, tõsised õpetused, head määrused. Ma vaatasin, kuidas vene keel ütleb, et õiglased kohtud andis, ustava käsu ja head määrused ja käsud. No, siin palju erinevust ei ole, aga see kõik tegelikult, mis Jumala käest tuli, hea ja õige. Pane tähele, on ikka raamat, ei pea ümber kirjutama. Riigikogus neid seadusi, mis siin tehaks, Eesti Vabariik mingi 20 aastat suudab püsida, muutmise seadused kogu aeg, muudku muudavad, sest ei saa ühtegi seadust nii heaks, kui oleks vaja. Varsti vaatavad jälle, et kuule tegime küll, no võtame rutuga vastu sellepärast, et ega ma ei oska teda nii heaks ikka teha. Ja teevad need seadusi ja muudavad need seadusi teevad. Jumal annab head seadused, ta annab õiglased kohtud, ustavad siis käsud ja need on head, need püsivad, need ei ole vaja muuta ja me võime nende järgi elada, näed, mitu tuhat aastat hiljem ja me oleme õnnelikud ja rõõmsad. Teate, mis on kõige kurjem asi Jumala jaoks, mida Jumala sõnast üldse nagu leida võib, on ebajumal. Ma ütleb, et ma olen ainus. Paulus räägib seda, et ma olen siin kihlanud ühele ainsale mehele. Ja Oosia raamatus, kus on öeldud sedasi, et ma kihlan sind enesele igaveseks ajaks, ma kihlan sind enesele õiguse ja kohtu pärast, armastuse ja alastuse pärast, see on Oosia 2.21, kus on nii öeldud. Ja tegelikult on niimoodi, et vaata, seal peab olema see ainus asi. See on see kõige õigem ainus asi. Kui sul on kõrval midagi muud. Need inimesed ei saa Jumala käest midagi, kes käivad
Jumala kojas ja nõia juures, noh, ütleme kõrvuti. Sellepärast, et Jumal ei sallid keegi teine endal kõrval. Aga osad inimesed paraku nad ei tea, nad mõtlevad, et proovin nõiaga, proovin Jumalaga, proovin kõigega, noh, võib-olla kuskilt midagi tuleb. Ja tegelikkuses on niimoodi, et kes väga selgelt reageerib selle peale ja tunneb ära, kui keegi teine on see Jumal. Ja tema ei sallid, ütleb, et mina olen ainus Jumal, mina tõin teid Iisraeli Egiptusest välja, teisi Jumalaid teile ärgu olgu ja see on tegelikult väga, väga määrav ja tähtis. Asi. Ja see teine on väga selgelt, Jumal ütlebki, et see on ebajumal. See on see vale Jumal, mida meil olla ei tohi. Ja põhimõtteliselt on see nii, et kui teine tuleb kõrvale, siis läheb asi väga kurjaks. Ja 18 salm siin Neeme raamatus ütlebki, kuigi nad tegid endile valatud vasika ja ütlesid, see on su Jumal, kes sind Egiptusest välja tõi. Ja kuigi nad suuri teotusi korda saatsid, ei jätnud sina siiski neid kõrbes maha oma suure alastuse pärast. Ja mulle tuleb isegi, sõna ütleb seda, et isegi nad tegid ebajumala. Ja kui nad tegid ebajumala, et Jumal ei jätnud neid isegi maha. Ma lugesin väga ja pani mind nagu jahmatama see 5. Moosese 13 ja 7 kuni 12 on seal räägitud, kui on ühesõnaga teised jumalad. Ja siis on öeldud niimoodi, et kui keegi, loeme seda siit, kui su vend, su ema poeg, või su oma poeg, või tütar, või naine, kes su süles on, või su sõber, kes on sulle nagu enese hing, ahvatleb salaja öeldes, lähme ja teenime teisi jumalaid, keda ei ole tundnud sina ega su vanemad, nende rahvaste jumalaist, kes asuvad teil ümber kaudu, lähemal sinule või kaugemal sinust maa äärest ääreni, ära tee tema nõu järgi, ära kuula teda, su silm ei tohi alastada tema peale ega armu anda, sa ei tohi teda varjata, sa pead tema tapma, sinu käsi olgu esimesena tema kallal, teda surmamas, see järel kogu rahva käsi. Vaata, mõni asja on nii kategooriline, vaata, et kui on selline teise jumala juurde tõmbamine, kui on selline truudusvetusele kiskumine, siis jumal ütleb, et kuule sellesse sekkume nii. Millal ütleb jumal, et tohib oma sõnas, et millal tohib abielu lahutada? Ainult hooruse, patu ja truudusvetuse pärast. Muu asja pärast, et kui mõned muud asjad ei saa nagu kodus korda, siis vahet ei ole. Aga Ooruse patu pärast ütles, et see on selline ebaustavus, selle pärast antud luba, et võib lahutada. Ja sellepärast Jumal ütleb, et need asjad on tegelikult niivõrd tõsised ja asjad Jumal tahab, et me oleksime talle väga ustavad. Aga Neeme raamatus on öeldud, isegi kui nad tegid kuldvasika, siis Jumal tuleb ikka oma alastusega. Sest et sellepärast kallid meie Jumal on väga, väga alastav ja oma suure alastuse pärast tegelikult seal aitab seda rahvast, aitab kõrbes, ei kulu nende riided, ei paisteta nende jalad ja Jumal annab nendele sellise maa, mis on täis head, 25 salm, nad pärisid kojad, mis olid täis kõike head, suurel hulgal rajutud kaevusid, viinamägesid, õlipuid, viljapuid ja nende kõht sai täis. Nad läksid lihavaks ja elasid hästi sinu suure headuse tõttu. 27 salm, see pärast saantsid nad nende vaenlaste kätte ja rõhusid neid, aga sel ajal, kui neil oli kitsas käes, kisendasid nad sinu poole ja sina kuulsid taevast ja antsid neile oma suure alastuse pärast päästjaid. 28 salm ütleb sedasi, et ta kuulis taevast ja sa päästsid oma alastuse pärast palju kordi. Ja sellepärast Jumal tegelikult on meiega pika meelega ja ta halastab meie peale väga palju ja teeb seda palju kordi. 31 salm, oma suure alastuse pärast ei teinud sa neile lõppu, aga jätnud neid maha, sest sina oled armuline ja halastaja Jumal. Meie kogudus saab Jumala armust sellel suvel 105-aastaseks. See ei ole inimeste saavutus. Milline inimene on olnud siin läbi aegade, kes ütleb, et kuule, et ma teen selle koguduse ja püsib Kristuse tulekuni? No millise õigusega keegi saaks seda ütelda? Aga see on ainult Jumala suure alastuse pärast, et ta püsib. Sellepärast, et me ei ole otsa saanud. Selles on tegelikult Jumala nii suur alastus ja arm. Ja sellepärast me peame seda lihtsalt mõistma. Ma loen siit veel mõned ilusad ütlemised. 32. Ja nüüd meie Jumal, suur ja vägev kartust äratav Jumal, kes peab lepingut ja osutab eldust. Ja ära pea väheseks kõike seda kannatust, mis on tabanud meid. Meie kuningaid, meie vürste, meie preestred, meie profeteid, meie vanemaid ja kogu su rahvast Assuri kuninga päevist kuni täna päevani. Sina oled õiglane kõiges, mis meie peale on tulnud, sest sina oled osutanud ustavust, aga meie oleme olnud õelad. Preestred ei pannud ja teinud su seaduse järgi ja kõik need asju nad seal kirjeldavad, sest see on tegelikult patukahetsus.
Aga mis sa kõlama jääb seda siit? Jumal, sina oled alastanud. Meie tegime vasikaid, meie ei teinud seaduse järgi, meie nikerdasime, meie tegime, aga sina ikka alastasid meie peale. Ja sa tegid seda ja palju kordi. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et meil on selline Jumal. Kui Daniel oma raamatu 9. peatükis samamoodi on rahva pärast palvetamas, siis tegelikult tema kahetseb seal samamoodi pattu. Ja ta samamoodi räägib sellest, et kuule, et meie ei ole olnud Jumalale tegelikult ustavad. Ja Danieli 9.9 on öeldud, issandal meie Jumalal on halastus ja andeks and, kuigi me oleme hakanud temale vastu. Ja sellepärast nii see on, et inimesed hakkavad vastu, aga temal on andeks and. 18. salm sealt samast ütleb veel, et pööra mu Jumal oma kõrv ja kuule ja ava oma silmad ja vaata meie hävingut ja linna, millele on pandud sinu nimi. Sest meie ei heida oma anumisi su palg ette mitte oma õiguse pärast, vaid sinu suure alastuse pärast. Mille pärast rahvas saab tõotatud maale? Nad saavad, ja Jumal ütleb seda nendele täiesti otse näkku, et nad ei läheks uhkeks, et, no, et nad on nii tublid ja sellepärast nad saavad sinna. Viies Mooses 9 ja sealt salmid 4, 5 ja 6. Kui issand su Jumal ajab ära nad su eest, siis ära mõtle oma südames. Seal on räägitud teistest rahvastest, keda aetakse sealt maalt ära. Siis Jumal ütleb, et ära mõtle oma südames. Minu õiguse pärast on issand mind toonud pärima seda maad. Vaid nende rahvaste Jumala kartmatuse pärast ajab issand nad su eest ära. Mitte oma õiguse ja südame siiruse pärast ei pääse sa nende maad pärima, vaid nende rahvaste Jumala kartmatuse pärast ajab issand su Jumal nad ära su eest, et pidada, mida issand on vandega tõotanud su vanemale Abrahamile, Iisakile, Jakobile. Tea siis, et mitte sinu õiguse pärast ei anna issand su Jumal sulle pärimiseks seda head maad, sest sa oled kangekaelne rahvas. Nii Jumal ütleb. Ja sellepärast on niimoodi, et taevasse saame meie samamoodi Jumal alastuse pärast. Mitte sellepärast, et me saime no nii valmis, et no võimatu taevast mööda panna. Et see, sest osad koha pealt vahest öeldakse, kui ära sureb, et no tama küll läks kindlasti taevasse. Halastuse pärast saame meie sinna. Ja sellepärast need ütlemised on kõik ülerinna ütlemised. Ei tea, millega on võrreldud. Need on võrreldamatud asjad, sest keegi pole seda taevariiki veel sellisel moel näinud, kuhu me läheme, mis on igavene, mis on võimalus, mida Jumal meile armust valmistab. Ja sinna ta tegelikult kogub rahvast siit sellest maailmast. Ja teate, see on tegelikult võimas, mida Jumal teeb. Kus on veel toredad kohad, mida täna Jumala sõnast loeme? Tahad veel kuulda? Head sõna. Ja nüüd ma tahaksin lugeda ja ma vaatanki, et milline lahe koht peab olema. See on viies Mooses 4. Sest Jumal kirjutab väga otse ja väga hästi oma sõnas. Ja see avab tegelikult meile võimsalt tõde. Viies Mooses ja 4. peatükk ja laseme seda silmadest läbi. Vaata, kuidas Jumal ütleb, et mina õpetan teid. Ja sellepärast on niimoodi, et me oleme õppijad kogu aeg ja sellepärast ära pane paljuks seda, et sa pead Jumala sõna lugema, sa pead kuulema ja Jumal tahab meid õpetada oma sõna kaudu, et te läheksite ja päriksite maa, mille issand teie vanemate Jumal teile annab. Sellele ei tohi midagi lisada, sellest ei tohi midagi ära võtta, me peame tegema ja täitma need Jumala käske, mida ta on meile andnud. Kolmas salm räägib, et teie silmad on näinud, mida issand tegi Baal Peoriga, sest iga ühe, kes käis Baal Peori järel, ävitas issand su Jumal su keskel. Aga teie, kes hoidsite issand oma Jumala poole, olete täna päeval elus. Me oleme täna päeval elus, et lihtsalt meie oleme hoidnud Jumala poole. Me ei ole lihtsalt olnud nii tublid. Siin võib olla väga erinevalt. Siin on võib-olla niimoodi, et kellegi vanemad on väga palunud, sest et Jumal on nii paljude tõotustega tegelikult sidunud. Et ta õnnistus jääb lastele ja lastele ja ta on ennast sidunud tegelikult oma ütlemistega. Ja ta jälgib seda, ta ei astu oma asjadest üle. Ja sellepärast on see, kas või su vanemad on hoidnud või vanavanemad on hoidnud ja sellepärast oleme täna päeval elus. Siis Jumal räägib ikka edasi, vaata, ma olen teid õpetanud määrusi, õpetanud, et te teeksite nende järgi, et te peaksite neid kuues salm, et see on teie tarkus ja mõistus. Ja nii, et ja jälle seda rõhutatakse üle, et need on õiglased, need on parimad seadused ja asjad, mida Jumal üldse anda saab. Ja selle asja koha pealt peab olema väga valvas. Seda tuleb kuulutada oma lastele ja lastele.
Jumal on andnud tegelikult selle ülesande meie kätte, et me kuulutaksime ja räägiksime seda, mida tema meil on andnud. Meie peame seda edasi andma. 9. salm lõpeb sellega. Ja tähtis on see, 10. salm lõpeb, et nad õpiksid mind kartma nii kaua, kui nad elavad maa peal ja õpetaksid seda oma lastelegi. 13. salm, ta tegi meile teatavaks oma seadluse, mida käskis täita, need 10 käsku ja kirjutas need kahele kivilauale ja issand käskis tol korral õpetada teile määrusi, et te teeksite nende järgi. Ja teate, mis siis järgmine pikk lõik läheb lahti? Seal läheb lahti, et ära nikerda. Ära tee neid nikerdatud kujusid. See ebajumala teenistuse hoiatus, mis siin tuleb. Ja ära tee ei mingi looma, ei naise, ei mehe, ei kellegi, ei mingisuguse tiivulise, ei kala, ei kellegi järgi, ei päikese, ei kuu, ega kellegi järgi ära tee. Ja teate, kus kohast 20 salm ütleb? Issand on ju teid võtnud välja ja toonud rauas ulatus ahjust Egiptusest, et te saaksite tema päris rahvaks. Ja Jumal teeb täpselt seda sama praegusel hetkel. Ta päästab siit sellest maailmast inimesi. Ta võtab sellest rauas ulatus ahjust välja. Ta võtab seda teiste rahvaste keskelt. 34 salm ütleb, kas on mõni Jumal üritanud tulla enesele võtma ühte rahvast teise rahva keskelt? Katsumiste tunnustähte ja imetegudega. Vaata, Jumal on selline Jumal, kes võtab omale rahva teiste rahvaste keskelt. Ta võtab praegu islami maailmast, ta võtab Hiinast, ta võtab igalt poolt. Jumal lihtsalt võtab. Aga need teised Jumalad, need tulevad siia, et teeks kõike ühte nagu siin lihtsalt. Aga Jumal ütleb, et aga mina lähen võtan igalt poolt. Mina võtan lihtsalt teiste keskelt. Ma lähen võtan Varro käest ära, ma võtan igalt poolt. Mina võtan. Ja niimoodi Jumala tegelikult see pulmakoda täitub, sest tema võtab inimesi niimoodi. Meie, ja sellepärast seda asja ei saa mitte keegi peatada. Jumal on Jumal, kes tuleb ja tegelikult võtab oma vägeva väljasirutatud käsivarra abil ja ta teeb ja viib neid asju ja sellepärast näe sedasi, et tegelikult Jumala päästa on käimas. Ja kiitus Jumal, ta võtab Eesti rahva hulgast ka. Kes on uhked, et siin on uskmatus kõige suurem, et kõige vähem usume Jumalat ja me oleme. Aga Jumal ütleb, et ka ma võtan. Ja ma võtan siit veel sellise suure ärkamisega, et inglid hakkab siin palju käima ja ma võtan siit. Ja mitte keegi ei saa selle vastu, sest me ütleme, mina tahan seda, et see nõnda oleks. Ma olen lasknud seda rääkida ja see jääb. Ja sellepärast, ja seda tegelikult teeb Jumal alastus. No mida sai see orja rahvas teha seal Egiptuses? No oma telliski vedase teha ja see oli kogu nende tulevik. Nad ei viitsinud unistadagi ja isegi kui neid välja viidi, siis nad vaatasid ka veel tagasi. Aga Jumal ütles, et aga mina võtan. Ja ta ütles, et ja ma viin. Ja selle tõttu oleme meie täna päästetud. Selle tõttu oleme meie sinna juurde poogitud. Teate, ma sain täna hommiku sellise pildi, et meil on niisugune tore kogudus. Meil on paljudest kogudustest kokku poogitud. Mina seda puu asja väga hästi ei tea, aga ma tean seda, et iga oks jääb oma vilja kandma, oma maitsega õunaga kandma. Et kui sa paned ja sellepärast meil on mitme maitsega vilja siin, kiitus Jumalale, ja seda rohkem. Aga me oleme kokku poogitud ja sellepärast ja see kõik on tegelikult rikkus. Võtad ühe oksa pealt, saad magusema, võtad teise pealt, saad apuma ja sellepärast, et keskust on sündinud. Sellepärast, et võib-olla see teine kogudus oli magusam, kus sa tulid. Ja sellepärast, aga Jumal on siia kokku pookinud. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Jumal on tegelikult võrratu. Ja vaata, milline asi on võimalik, oks võetakse, poogitakse, viiakse kuskile teise kohta, no kuule isegi inimesel võetakse käsi otsast ja pannakse teisele otse ja kõike asju tehakse. Ja Jumal oma koguduses samamoodi see asi käib, kiitus Jumalale. Jumal võtab ja ta võtab ja ta poogib selle mahlaka õlipu juure külge, meid me oleme seal. Me saame sellest osa, sellepärast, et ta on lihtsalt võtnud ja pannud. Ja seda on Jumal teinud. Me ei osanud seda välja mõelda, me ei osanud seda plaanida, aga seda tegi Jumal oma tegelikult oma suure alastuse pärast. Ja sellepärast seda Jumala alastust võib tegelikult tohutult näha. Teate, kui keegi on vaene, tal on ainu sihu kätte ja kui ta hüüab Jumala poole appi, siis tema kuuleb, sest Jumal on alastaja. Jumal on nii alastaja, et kus on iganes õiglusega nagu pistmist, siis ta kohe paneb seda tähele ja ta kuuleb. Sest Jumala tegelikult see sõna on võimsalt tegelikult täis Jumala alastust ja eldust ja armu. Jumal on selline, et vaata, ta loob selle maailma. Ta ei hoia mitte milleski tagasi. Ta teeb kõike, ta teeb metsa taha ka lilledeks, et igale poole teeb. Meie paneme maja ette, sellepärast, et noh, et meil ei ole mõtet nagu sinna maja taha panna, sellepärast, et aga Jumal paneb metsa taha ka. Ta paneb mere sügavusse ka. No kes arva lähevad uurima,
Mõned uurivad võib-olla natukese rohkem, isegi mõned uskonnad, kes räägivad nendest asjadest rohkem, mis seal mere põhjas on. Aga Jumal on teinud lihtsalt, et igal pool oleks ilus. Et temal ei ole mitte mingisugust probleemi nendest asjadest, eks? Et mis on. Sellepärast, et ta on rikkalik Jumal ja tema maksab kõige selle eest. Ta maksab valguse eest, ta maksab hääle eest, ta maksab temperatuuri eest, ta maksab veest, ta maksab kõige selle eest tegelikult, et kõigil on kõike. No ja muidugi ilut ütlesime, et inimene on veel ainus, kes veel siin üle maksab midagi, eks. Et aga muidu kõik teised tarbivad kõike seda tegelikult tasuta, sest et Jumal oma suure rikkuse ja alastuse ja eeldusega on selle tegelikult teinud. Ja sellepärast kiitus Jumalale, ta toidab kõiki. Sa mõtle, milline hommik koidab ja kõik saavad süüa, kõik üüavad ta poole. Kõik linnud, loomad, kõik hüüavad ja Jumal tegelikult toidab, kõik merekalad, kõik tegelikult. See toimib kõik sellepärast, et Jumal on selle toimima pannud ja ta on teinud selle oma suure alastusega. Ja saeraamatus on 54, 7 ja öeldud ja 8 sellised mõtted. Ma jätsin su maha üürikeseks hetkeks, aga ma kogun sind suure alastusega. Üle voolavas vihas ma peitsin oma palge silmapilguks su eest. Aga ma alastan su peale igavese eeldusega, ütleb Issand su lunastaja. Teate, Jumal lubab vahest meile need hetki. Isegi Jeesus elus oli hetk, kui ta oli ristil, siis ta palub selle palve, et isa, miks sa oled mu maha jätnud? Ta on üle elanud selle samamoodi selle maha jätmise tunde. Ja sellepärast meie saame samamoodi. Kananina naine käib Jeesusel järgi, palub, et kuule, halasta mu peale. No, Jeesus nagu ei kipu vastama. Viidab aega, läheb edasi. Ja kui vastab, siis vastab ka veel teravalt. Ja milleks ta niimoodi teeb, kallid? Ta teeb seda oma suure alastuse pärast. Ta tahab seda, et asjad saaksid tegelikult selgeks. Et me õpiksime ise ennast tundma. See, kui meid alati silitatakse, see ei ole meie õnnistuse alati, sest et kui meie viga ei tule välja, kui meie puuduse ei tule välja, sellepärast tegelikult on parem, kui see tuleb välja. Ja sellepärast Jumal vahepeal teeb nii, et ta lõhub me pesa ära, nagu kotka pojad peavad sellepärast pesast lendu minema, et lõhutakse ära. Ja me mõtleme, et Jumal, kuidas sina lubad minu puuda. Aga Jumal lubab küll. Jumal lubab kikajooni puu kasvada, Jumal lubab selle kuivada, Jumal lubab kõike ja su tunded käivad üles alla siia sinna. Ja vahet ei ole Jumal sellepärast absoluutselt. Sest ta ütleb, et sa ei pea elama tunnetest, vaid sa pead elama usust. Ja sellepärast tule minu juurde ja sul on kõik olemas. Aga meie oleme vahest väga sellest sõltuvad. See Luuka 18, kus on see naine, kes tuleb ja käib väga peale ja palvetab. Eesti ja vene keeles on pisut erinevalt see tõlgitud, aga ma teen korraks selle palve lahti. Ja et need, kes siis kisendavad ööd ja päevad, et kas siis Jumal ei peaks aitama, loeme, kuidas see täpselt on seal öeldud, eks? Kas siis Jumal ei peaks muretsema õigust oma ära valituile, kes tema poole kisendavad päevad ja ööd, ja kas ta peaks viivitama neid aidates? Ja venekeelses tõlkes on just öeldud, et jaa, ta viivitabki, et see viivitus on ka selle asja sees. Ja ma ütlen teile, küll ta muretseb peatselt õiguse. Aga viivitus on ka vahest selles asjas sees. Ja sellepärast ära ole hädas selle koha pealt, et kui viivitus on sees. Eile juhtusin kuulema ühte Valgevene pastorit, otseülekanna oli selles Ukraina selles uuest televisioonis, mis on. Ja ma ei teagi, mis koosolekud seal igatahes käimas olid, Harkovis oli see koosolek. Aga ja siis on niimoodi, et annab oma tunnistus, et ühele konverentsile minnes varastatakse ta auto. Ütles, et noh, Valgevenest tuleb, ega noh, arvategi, et ega nad seal Valgevenes ei teab, kui rikkalt ei ole, aga Honda CRV, mis tal ära valastati, ütles, et ja oli oma perega tulnud, viiekesi terve pere seal ja ütles, või ma ei tea isegi, see perearvu võib-olla eksin praegu, aga noh, ütleme, ja siis nad lähevad hotellist välja, et teine päev siin nagu sõitu minna, siis ütleb, et perele, et lähme tagasi, lähme hotelli tagasi, et seal on natuke see soojem, et lähme tuulekest ära ja siis läheb, ütleb oma perele, et teate, et meil enam autot ei ole. Et seal oli küll nende teiste pastorite ja nende Venema pastorite veel uhkemaid autosid, aga millegi pärast minu oma võeti ära. Ja ütlesid, ja siit saadik on tegelikult see kadunud, eile kui ta seda tunnistust andis. Ja teda, mis siis oli? Välja tuli tema tegelikult oma südam hoiak. Absoluutselt mitte mingisugust nurinat, et Jumal, mina tulin konverentsile, miks sa mul lubasid minu auto praegusel hetkel niimoodi ära võtta? Ta käitus tegelikult väga ilusasti selle konverentsi. Teised pastorid olid pärast talle saatnud aitäh, et sa tegelikult sellised suutsid nagu selles olukorras olla. Ja sellepärast nii ta on, et tegelikult Jumal lubab meile need olukordasid. Siis ta sai vahepeal endale Toyota Jarise. No seda teate, musun, kes autodest aru saab. No pisu väiksema siukese, midagi ta sai. Ja siis on niimoodi, et ühel päeval sünnib üks selline nime. Ta läheb selle Valgevenest
sõidab, nüüd ma võin eksida, kus kohta, minu meelest oli Ukrainasse või kuhu ta läks. Mingisugune lugu igasugusel oli, kus ta sai tegelikult selle Lexuse vastu ära vahetada. Ja veel see Lexus 330, mis tähed seal on, tead, ma neid tähti praegu hästi ei oska. Ja ma isegi eile vaatasin, lihtsalt neid pilte vaatasin, et kui oleb väga, väga toredad autud, mis seal käisid edasi tagasi, mis ära läksid ja mis tulid tegelikult. Ja ta vahetas selle üks ühele. Ta helistab naisele, et kuule, ma vahetasin oma selle Yaris ära. See üks oli nii palunud, et ta tahaks endale seda punast Yarist sihukest väikest saada. Ja ta oli valmis oma Lexus ära andma selle pärast. Ja te Jumala käes on kõik. Aga see oli tegelikkuses oli proov. Mida sa teed sellel hetkel, kui see sul ära võetakse? Mida sa teed, kui su kikajoni puu ära kuivab? Mida sa teed? Kuidas sa käitud, kui sa oled sellises olukorras? Sest kas Jumalal ei ole küll võimalusi õnnistada? Ja sellepärast tegelikult Jumal, tema alastused ei ole lõppenud, need ei ole otsa saanud. Ja sellepärast tema alastus on üle kõige tema tegude. Ma arvan, et juba saite aru, tõuseme üles ja palvetame. Halleluja. Isa, me täname sind selle tänase hommiku eest ja me täname sind Jumal, et sa oled väga alastav ja sa oled väga armuline. Me täname, kiidame, ülistame sind Jumal sinu headuse eest. Me täname sind Jumal, et me võime sulle praegu lihtsalt siiras südamest tänu tuua. Mine pili taha. Ja isa, me täname sind, et sina paned tähele meie palveid, sina paned tähele meie igatsusi ja aita meid usaldada ka, kui on see viivitushetk. Aita meid vastu pidada, kus sina tegelikult meid katsetad, kus sa meie ustavust, meie armastust paned proovile. Jumal, me täname sind, et sa valmistad meid taeva jaoks ja seal on tegelikult väga proovitud ja valmis kaup ja sellepärast Jumal, me täname, et sa teed oma parima. Sa teed selle parima siin selles maailmas. Aga me täname sind Jumal, et see parimgi, mis sa teed, ka selle juures on ikkagi see suur alastusosa ja me täname sind Jumal sinu igavese alastuse eest. Me selle kaudu pääseme, me oleme päästetud saanud. Isa, kiitus ja tänu ja au ja ülistus sinu pühale nimele. Ja ma palun kallis püha vaimet, pane see meie südames kasvama nõnda, et see kannaks head vilja. Et kus meil on vaja su alastust oodata ja vastu võtta, et me oskaksime seda teha. Me palume seda Jeesuse nimel. Amen.